Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, selain kita baca sholawat di sini, kita sama-sama juga membaca kitab perukunan. Yang mana kitab perukunan ini yang dibahas adalah rukun-rukun ibadah. Yang mana ibadah ini gawian kita sehari-hari. Terkadang apa-apa yang kita gawe itu kita mungkin ada yang kita kada ingatkah, atau bahkan ada yang kita kada tahukah. Nah, jadi kita mengkaji di sini sama-sama, membaca sama-sama. Lah, kedepian aja nang belajar ulun gin sebenarnya belajar. Nah, jadi kita sama-sama di sini niat kita belajar. Niat kita membaca. Niat kita mendengarkan. Nah, kami badadangar. Nah, jadi penting ya kan? Menuntut ilmu itu, ujar Imam Ghazali, kita ini kayak makan tuh kan 3 kali sehari nih. Munya kada makan lapar, apalagi sampai 3 hari kada makan, sampai berapa hari kada makan, Pak. Nah, ini kan masalah parut Jusidin. Masalah apa? Masalah jisim kita, awak kita. Tapi hati kita itu perlu juga makan. Tapi apa makanan hati kita? Ilmu. Makanan hati kita apa? Ya tadi, belajar agama. Lah, berzikir kepada Allah, sholawat kepada Rasulullah. Itu adalah asupan makanan daripada hati kita. Nah, jadi hati kita ini perlu juga. Lah, makanya kalau bisa lah 4 pengajian lah, jangan malam Selasa aja, kalau bisa ada pulang ya lah, supaya napa kita dapat ilmu yang manfaat lah. Makanya jangan Nabi napa nuntut ilmu itu utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Nuntut ilmu itu dari napa ayunan, jangan ada juga yang maknai ayunan, ada juga yang maknai pangkuan, ada juga asuhan, sampai ke mana? Ilal lahdi, kepada sampai ke liang lahat. Masya Allah lah, Masya Allah. Nah, jadi itu, jadi sampai kita kepada pembahasan tentang masalah apa? Nah, masih membahas tentang masalah di kamar mandi, qada hajat ya kah? Membahas masalah nang kayak apa gerang qada hajat, atau maaflah kami dan bahera yang napa, yang sesuai dengan ajaran Nabi kita Nabi Muhammad SAW. Itulah Islam. Islam ini kada tanggung. Islam ini lengkap ya. Sampai nang kada dalam kamar mandi tadi diatur. Maksud diatur itu kada nang mengatur privasi orang atau mengatur sampai ke situ. Kada ini lah agama nang beraturan, nang mengajarkan kedisiplinan, nang mengajarkan kebersihan. Coba mun kada yang ini sembarangan orang bakami. Sembarangan orang buang air besar. Tapi ini diajarkan bagaimana cara yang sehat, bagaimana cara yang bersih ketika napa buang hajat. Ini diajarkan oleh Nabi kita Nabi Muhammad SAW. Nah, diantaranya dan lagi makruh qada hajat di bawah pohon kayu yang berbuah. Bagus kalau kayak ini. Soalnya napa? Munnya orang telah buang hajat di pohon, di bawah pohon kayu nang berbuah, pas timbul buahnya itu gugur, pas takana tahinya itu napa habar. Nah, pahabar biar jangan tahi manusia, kadang-kadang tahi sapi gitu. Kita tak berpikir ya kalah. Nah, ini bagusnya Islam, bagusnya Rasulullah tak matur. Itu perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jangan bekami kah? Tak bahera kah? Makruh hukumnya. Bujur aja pang makruh aja jar. Ditinggalkan dapat pahala. Tapi kalau digawi ya kada apa-apa jua bujur. Cuman
hal-hal yang makruh dan hal-hal yang sunnah. Kalau kita adalah nang sunnah walaupun kita kada gawi kada apa jua. Hal-hal yang makruh walaupun kita gawi kada apa jua. Tapi mun nang sunnah tapian kawa pian amalakan. Nang makruh kawa pian tinggalakan. Kalau pina di situ pian mendapatkan pandangan khusus dari Allah dan pandangan khusus daripada Nabi Muhammad SAW. Makanya jangan pernah kita meremehkan yang ngarannya sunnah dan meremehkan yang namanya makruh. Kita kada tahu lah sirnya rahasia Allah tuh di mana. Madad ya kalau pandangan Allah tuh di mana kita kada tahu. Nah, yang dimakan buahnya, ya kah? Yang dimakan buahnya. Dan qada hajat yang haram itu ada juga sekalinya qada hajat haram. Mun haram tu apa? Mun kita gawi berdosa. Amun kita tinggalkan kita malah dapat pahala. Apa garang qada hajat yang haram itu? Qada hajat besar atau kecil dengan disengaja membawa sesuatu yang ada tersurat dalamnya nama Allah dan nama Nabiullah dan nama malaikat. Itu lah. Jadi haram hukumnya tak. Qada hajat lah, buang air besar kah, buang air kecil kah, sengaja nih membawa tulisan yang ada ngarannya Allah dan ada ngarannya Nabi Muhammad dan ngaran malaikat. Sengajalah. Enggak ada sengaja itu ki apa ajar. Nah, ujar Habib Salim Asy-Syatiri lah melajari bebuhan kami munnya sudah termasuk dan kada sengaja ya Jisidin lah jangan sampai mun di kantong tuh jangan sampai dikeluarkan di dalam meja atau lamun kada kantong bang ya apa aja lah barangnya diganggam kah ditutupi lah tulisan-tulisan yang Allah, Muhammad, nama malaikat kayak itu lah. Jangan kadang-kadang ya tadi malah dibiarkan dan segala macam. Tapi sengaja, mun kada sengaja tadi ya tadi itu caranya. Mun kada sengaja kada haram. Tapi mun sengaja jelas. Nah, itu ada bentuk ihanah ngarannya pian. Apa ihanah? Meremehkan. Makanya ya kah? Masya Allah. Apalagi jamban diandaki gambar guru misalkan, maka ada pantas lalu lah. Makanya mun kawa gin lah kayak baleho tuh nah. Itu mun kawa ya tadi disimpani bujur-bujur. Wah sudah tuntung misalkan acara atau apa. Soalnya kadang-kadang diulah lapik, lah kan kadang-kadang ada ayat Al-Quran di situ, lah kadang-kadang ada sholawat Nabi ya kalau dijadikan dijajak-jajak apa segala macam. Jadi ulun ada pernah ada di mana di daerah waktu banjir ulun tuh di daerah sungai lah, daerah parak sungai situ. Ulun ni hendak mana kami. Lalu ke Jamban Pas sudah ke Jamban, hendak kami nih kan. Mau kada mau ya sudah. Padahal ya tadi ulun tuh kada purun juga kami situ. Kenapa? Dinding jambannya gambar peguruan ulun. Kayak apa bian? Kayaknya waktu kan ada kayak ya tadi gambar guru-guru diandakan di poster apa segala macam. Ada lagi ke poster yang lain gitu. Ya kayaknya gambar caleg siapa kah kurang lebih dikit. Ini gambar ulun nih. Wah, jurang nih. Ndak kada jadi. Jangan kami ya kah? Jadi masya Allah. Lah. Nang salah siapa ya yang mandak ke Jamban tuh bang?
Ada kau kita nyalahkan gurunya apa? Apang mau aja misalkan diandak di poster apa kada. Itu kejadian tuh ya Allah juga. Ada lagi kayak itu nah. Nah, itu kalau sengaja ya kalau niatnya ihana ini kan ulama nih. Lah, itu bisa. Lah, kita aja nang di situ rasa ada purun padahal ya. Tatamui. Jadi kada nang kisah urang tak ada. Sekalinya telah, masya Allah. Gambarnya tahu lebihan gambar gua Hasanuddin kayak Pak Pimpinan Darussalam nih. Ulun ajar di situ. Jadi rasanya kayak apa? Lah, Allah. Jadi ulun tamue kan situ tah orang daerah situ julun cabut jangan. Tuh keguruan juga kapila ketulahan haram sakampungan ketulahan. Ya kalau. Nah, nauzubillah summa nauzubillah. Nah, jadi umbah tu pulang haram tadilah nama Allah, nama malaikat, nama Nabi Allah dan qada hajat menghadap kiblat atau membelakang dia dengan kubul ataupun dubur ya kah? Jadi menghadap kiblat nela qada hajat lah atau membelakangi kiblat. Maksudnya dengan kubul kemaluan depan ataupun dubur kemaluan belakang. Kita hadapakan atau kita belakangi kiblat, maka itu hukumnya haram. Tapi itu amun apa? Jika tiada berdinding. Nah, amun kita itu qada hajatnya itu lah bekamih atau baheranya itu kadada dinding. Di mana? Di lapangan misalkan. Jangan juga di lapangan lah. Di padang misalkan. Atau munnya di Arab itu di padang pasir misalkan. Nah, di situnya qada hajatnya di alam terbuka tah ya kah? Nah, itu haram hukumnya menghadap kiblat atau membelakangi kiblat. Tapi panggurumun misalkan di rumah ulun dasar nangka itu sudah tukangnya mulah kan? Atau dasar nukar itu sudah nangka itu sudah. Nukarnya sudah apa? Sudah jadi. Sekalinya pas dilihat WC-nya menghadap kiblat. Munnya kita membuang air besar, buang air kecil nih. Ya munnya kada kau munnya itu sih kada makruh, kada haram. Kenapa kada haram? Karena ada dinding dia. Jadi nang haram itu munnya kada ada dinding. Munnya ada ya kada apa-apa. Lah, tapi ya bagusnya kayak itu lah bagusnya. Amunnya maulah rumah ya dilihat dulu jambannya jangan sampai menghadap kiblat. Ada nang sengaja lalu kiblat di situnya mulai itu. Lah, padahal kotak kayak itu ya Allah. Subhanallah. Nah jadi kalaunya sudah ulah-ulah ya kalau munnya sudah jadi itu ya sudah daripada mubazir pulang lah buang-buang. Nah umbah tu pulang yang kebilangan antara yang qada hajat dan kiblat. Yang berdinding, yang kebilangan, maksudnya yang berjarak. Nah bahasa orang bahari kebilangan. Jadi tiada berdinding yang berjarak antara yang qada hajat, urangnya nih, nang qada hajat dan kiblat menghadap apa? Dan kiblat oh ya, maksudnya yang apa? Yang berdinding, yang kebilangan antara yang qada hajat dan kiblat. Artinya lah jaraknya itu kada jauh lah lawan ya tadi dinding itu maksudnya apa? Menghalangi inya yang qada hajat lawan kiblat. Nah, jadi kada apa-apa kalau disengaja. Jadi ada kata-kata disengaja. Munnya kada sengaja tak. Ya Allah. Nah. Lalu ada yang bertakun,
guru Iqbal betakun punya di majelis bang jaba kamihan kayak Pak lah. Ya tergantung niatnya ya lagi. Nah, sian guru Iqbal sidin ya kan. Dan sunat qada hajat itu lah bahwa jangan menghadap angin. Sunnah lah qada hajat pian jangan menghadap angin atau melawan arus angin. Ya tak kami pian boleh kuat pian. Kan gitu kan Islam ini mengajarkan kebersihan, mengajarkan kesehatan kan kayak itu. Nah, ini punya sembarangan ya asal-asal aja. Dan jangan pada suatu yang apa itulah yang tekar dan jangan pada suatu yang takar kan apa katanya supaya tiada kembali najisnya kepada sesuatu daripada badannya dan kainnya dan jangan ia berkata-kata lah. Jadi maksudnya itu kita sunnah qada hajat itu jangan di tempat nang karas lah, di tempat nang maulah perancingan. Akhirnya baju kita ya kalau badan kita terkena perancingan itu terbawa pian sembahyang apa kabar. Maka kita sembahyang itu harus suci daripada najis. Nah ini ya kan. Dan jangan berkata-kata, jangan berpender. Video callan lagi bapak aja ya kan. Ketawa ya kan. Nah jangan berpenderan. Kadang-kadang kita berhigaan weselon kawan ya kan. Sampat aja nah apa aja kai mun berokok ya maka nikmat banar ya kalau nyata makruh kayak makruh ya kan. Makruh nggih. Berokoknya teh makruh sudah ya kala. Lah sambil kami sambil bahara berokok pulang. Double makruhnya tak ya kan. Nah, itu. Ya Allah. Sambil makan wadah bang kayak Pak. Oh, itu bahaya ya. Ngopi pulang pian. Dan lagi sebagainya. Jangan dan lagi seyogyanya Allah. Dan lagi seyogyanya jangan diangkatkan kain dengan sehabis-habis menyisihkan sedikit-sedikit jua. Nah, jadi munnya bakami telah bahera telah. Nah, ini kan orang bahari mungkin kada jamban, ada tempat untuk buka aurat kada ada. Jadi jangan langsung nah bahari kita lah saat langsung buka lah tapihnya lah yang ditutupi muhanya. Allah karim. Nah jadi jangan seberataan, tapi diangkatnya itu lah sehabis-habis lah menyisikan sedikit-sedikit jua, dikit-dikit aja. Sekira nang hajatnya aja nih, nang kayak kawa tak keluar aja ibaratnya. Ya. Itu kalau di kamar mandi itu kan lain kisah. Diangkat hingga sampai duduknya kepada tempat qada hajat. Nah, jadi diangkatnya pas sudah tempat dudukannya. Nah, maka selesailah ia daripada mengangkat dia. Nah, maka selesailah ia daripada mengangkat dia. Dan demikian lagi menggugurkan kain tatkala hendak berdiri hendaklah sedikit jua hingga sampai kepada berdiri betul, maka
selesailah ia daripada menggugurkan dia. Nah, jadi pas kita ya kah ibaratnya tuh pas anu nih, ini misalkan hendak bedungkungnya misalkan, jadi jangan langsung dibuka dulu. Nah, kami kadang mengunci bener ya kalah. Nah, jadi pas nang bedungkung, nah, lah, ya apa caranya? Lah, walaupun di dalam jamban, dalam WC, usahakan kita mau umpatin apa sunnah Nabi kita Nabi Muhammad. Nah, kadang-kadang kita nih mentang-mentang dalam jamban, dalam WC itu merasa serongan aja, ya kah? Habis berataan tanpa sahlai benang pun, ya kah? Nah, jadi tunggal gemetan lah membukanya lah mengkawa seperlunya aja ya kalau. Nah, tapi munnya pian merasa itu ma'anu kana najis napa ya lah kayak apa caranya supaya tak angkat. Nah, pas berdiri pun lah jangan langsung diangkat, tapi nah kayak apa caranya dianuakan kayak ini supaya kada kelihatan. Itu Islam itu melajarkan sifat pemalu, sifat penyupan lah. Kalau digiong melihat gue aja bujur kadang melihat lah, maka kita yakin Allah Ta'ala itu Sami'un Basir, malaikat, jin-jin dan segala macam lah. Makanya kalau hendak jua ujar Habib Salim itu mun hendak jua jisidin di kamar mandi ya apa buka baju jua, ada caranya jisidin supaya buhan jin-jin itu kada melihat menghinakan Allah Ta'ala. Kita hendak membaca supaya diri kita aman, kada apa-apa jisidin. Nah, jadi bacaannya Bismillahirrahmanirrahim la ilaha illallah. Sama orang bahari juga lah memadahi membuang banyu panas kan kayak gitu. Soalnya hati-hati kan buang banyu panas kalau kita kena anak orang apa segala macam itu kan bubuhan jin dan segala macam. Lah ngalih dari tambah itu kena ya kalau. Nah, soalnya kita ya kata kau menapikan juga. Lah soalnya bubuhannya itu kan ada. Gitu. Nah, ala kulli hal. Bermula pulang istinja itu wajib atas tiap-tiap yang qada hajat lah menghilangkan najis dengan air yang mutlak. Nah, ini lah jadi pakai banyu nang mutlak tupian lah kada baudu aja, kada mandi wajib aja. Yang menggunakan banyu mutlak itu sehingga sah kita sembahyang kita itu ketika istinja, ketika maaf bekak basuh bekami basuh behera itu diperlukan juga air mutlak. Kadang-kadang banyak yang napa bebasuh banyunya sembarangan, banyunya kada sesuai dengan apa yang diharuskan. Jadi kada nang beudu, kalau iba beudu aja nang harus 2 kulah, beudu aja apa mandi wajib aja nang harus napa. Jadi banyak kadang-kadang kita itu basuh bekami basuh kada tahu nih banyu nang kita pakai ini napa. Basuh bekami basuh behera kita gue aja bujur. Cuman napa? Itu tuh kan ada najis tuh. Ketika kita bekami itu kan ada najis yang di situ. Lah ketika kita behera kayak itu juga. Lalu kita membersihi najis itu. Munnya banyunya sembarangan, akhirnya napa? Akhirnya kada suci lagi awak kita nih. Kita bawa sembahyang, nauzubillah summa nauzubillah, kada sah sembahyang kita. Berapa tahun misalkan langkah itu gawian ya Allah. Nah jadi itu kita makanya pentingnya belajar ini, pentingnya berdengar ini. Nah jadi itu jadi, nah apa Jasidin tadi? Bermula istinja itu wajib atas tiap-tiap yang qada hajat menghilangkan najis dengan air yang mutlak. Air mutlak. Jadi kalau orang sugih sorong jaga basuh behera wah ini pakai setruk ada kayak itu juga kalau ya kak. Nah umbah tu pulang
atau dengan batu kadada banyu, atau ada banyu, bukan kadada banyu, ada aja banyu, cuman hendak pakai batu, boleh aja lah, boleh lah. Malah abdolnya itu dua-duanya, ya. Batu dulu dipakai, hanya banyu. Nah, yang suci, nah batu yang suci, tapi batunya pun yang suci. Nah, batu bercampur tahi ayam ada kawa juga. Atau barang atau lah barang suatu pada makna batu. Inya lain batu, cuman fungsinya nang kaya batu juga. Apa? Iya tadi. Fungsi nang kaya batu juga itu daripada tiap-tiap benda yang baku. Maksud benda baku tuh benda padat. Lah, benda karas. Baku kan, karas. Batu, kayu. Apalagi batu, kayu. Apa lagi? Lah nang karas-karas, ya kan? Nah, besi tak bisa, tak hati-hati. Ya kan? Nah, besi. Nah, belah benar ya kalau nah, batu pulang lagi suci. Nah, benda yang beku lagi suci, sucilah. Nah, lagi tiada dihormati. Benda itu kada dihormati. Ada apa gerang maksud benda dihormati? Contohnya nauzubillah summa nauzubillah. Pakai kitab. Woi. Ih, seorang dia berkitab basuh kami basuh behera. Kayak apa? Nah, jelas itu lah haram, bisa murtad jatuhnya. Lawan jua makanan. Pakai roti misalkan. Nah, kada boleh, kada sah. Nah, ada yang bertakun tisu pangke apa? Nah, tisu itu lah ya itu benda padat kan tisu. Walaupun ya lama, cuman kan ya munnya anu tah kada hancur gitu. Munnya kita picik tuh kan ya termasuk benda padat. Apalagi mun tisunya misalkan digulung-gulung kayak ini kan. Ya kah? Nah, mbah tuh pulang tisu ini apa aja kita tuh memalit kah? Nah, kayak batu tuh kan ya kawa juga memalit. Ya kah? Tisu kawa juga. Nah jadi kayak apa? Ya sama hukumnya lawan batu. Jadi apa? Lah boleh kalau pakai tisu. Cuman ada syarat-syaratnya, Pang. Pian istinja pakai batu ini ada syarat-syaratnya. Nah, kalau banyu tersimpel sedikit, tapi banyak syarat. Asal suci mensucikannya banyunya. Munnya pakai batu nih macam-macam syaratnya. Mungkin kan ada dibahas ya kan? Dan sunnah istinja itu dengan tangan kiri. Nah, jangan terbalik. Dan makruh dengan tangan kanan. Nah, kanan makruh. Lah sunnahnya tangan kiri. Dan jika wallah subhanahu wa ta'ala alam bisawab. Aja mudah-mudahan apa yang kita dengar, apa yang kita pelajari ada manfaatnya. Mudah-mudahan tunggal gemetan kita kaum mengamalkannya, dan mudah-mudahan kita selalu diberikan taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bisa berhadir di tempat-tempat kebaikan, di tempat-tempat yang di situ insyaallah turun rahmatnya Allah, di situ penuh dengan keberkahannya Allah. Mudah-mudahan kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah, diampuni segala dosa-dosa kita, dan mudah-mudahan anak cucu kita menjadi anak-anak yang soleh solehah, dan mudah-mudahan kita semua diberikan rezeki yang luas, kesehatan, diberikan umur panjang, dan mudah-mudahan kita seberataan dapat syafaat Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi niyyah wa likunatun salihah
وإلى حضرة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغفر لكل هوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمعين ربي أزمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سولي صلى وسلم ربي عليه أدى الهب وآله وصحبه إدادة الذهب والحمد لله في البدء والتنهي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال اهل النار ونسالك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى